Chẳng trong po video này đấy dương nông bạch sẽ sao pika son tania muối tiệt tông pika su nam kia pika phơi cam bạch bạch muối np đây dương tôm nề chồng riệp su này tông ngọc kia chồng bắt chồng hay rồi khá sòng pha có một căn video son tania rồi bắt SALA Let's Learn French chồng trong mình chia pram này tông ngọc kia phòng đá thá chồng po SALA Let's Learn Frenchคือเชียบเพลงมวยของโคมน้องใจจำเล็กบัดปีซอสจำแนกดังก็โดยชีคนลื่นในขนมกาศิษาพิซาบารังจ้องจุบุนเนี่ยเด็ดไหมเนี่ยตัวนี้ไอโจตัวของ YouTube Channel โรบัสSALA Let's Learn French โดยดับปี Subscribe ให้ดับสัญญากันดังดับใบตัวบ้านวิดีโอทำไมแต่ต้องของปีกาศิษาพิซาบารังจ้องจุบุนวิดีโอนี้ได้ยังนำมาเสษาของปีกาซอนตเนียมวยแต่ต้องของปีกาซูนำนี้ของปีกาเฟอร์สกัมแบบเพียบใบมวยเนื้อเปย์ได้ยังต้มเนจังมนหนึ่งเชียนต่อดการศึกษาปีกระโดดเจียเคลียในโครงการซอนตเนียរបស់យើងไอเรื่องนี้យើងមកមើលការសន្ទនានេះទាំងអស់គ្នា Quand tu es libre, qu'est-ce que tu aimes faire? J'aime faire de la cuisine et faire des photos. Et toi? Moi, j'écoute de la musique et regarde des films. Mais le week-end, en général, je joue de la musique avec mes amis. Et toi? Moi, le week-end, je pêche dans ma ferme. Oh, la prochaine fois, je veux aller aussi avec toi. D'accord, d'accord. Mọi lần ní dương mà ăn ca son tình ní lang vĩnhទាំងអស់គ្នា Quand tu es libre, qu'est-ce que tu aimes faire? J'aime faire de la cuisine et faire des photos. Et toi? Moi, j'écoute de la musique et regarde des films. Mais le week-end, en général, je joue de la musique avec mes amis. Et toi? Moi, le week-end, je pêche dans ma ferme. Oh, la prochaine fois, je veux aller aussi avec toi. D'accord, d'accord. Chẳng mình tập bị dương bàn sẽ sao ông pi ca son tani rồi hái. Ai lần ní dương mà mớ ông pi bịa cả đôi chỉ clear được trong ca son tani được bao dương. Chẳng được trong clear ti mùi được bao dương. Clear ti mùi được bao dương được trong ca son tani được bao dương kỳ thạ. Quand tu es libre, qu'est-ce que tu aimes faire? Quand tu es libre, qu'est-ce que tu aimes faire? Này. Chẳng được trong ca son tani được bao dương đá. Dương khơi miên bịa sẽ vào chọn số trong pi. Con hơi nắng qu'est-ce que là ngày pon tài này các anh có lấy từ mới clear ti mùi được bao nhiêu thì thà con tùy em libre chẳng clear mùi nắng cứ dương ở khơi miênประโยคสำนวนเตchẳng miênในthà conในក្នុងnày ní cứ dương ở đào túa chia bịaสำหรับจอดสัวเตcứ dươngแปลท่าเนื้อเปลได้là ngày chẳngเนื้อเปลได้กี่thà con tùy em libreเนื้อเปลได้anh tụm nề là ngày khơi nhéอันนั้นvìแปลพูดแต่ตามcáแปลปลาclear ni mùiบอลจับเมาส์เด็กทั้งออกนี้เคยเปียสำหรับจอดสู้แกสเกอร์นั่งไงจังแกสเกอร์ยังเบาท้าอะไรจังประสันมันเด็กทั้งออกนี้มันเตือนบ้านมือวิดีโอหรือบักย้อมเตะตรงอมปีกาปลาเปียสำหรับจอดสู้แกสเกอร์เด็กทั้งออกนี้อาโจดูตรง YouTube Channel หรือบัสSALA Let's Learn French ดับเบิลสไปโนวิดีโอนี่นั่งไงจังจมพวกเคลียยังกิสูท้าแกสเกอร์ตุยแอมเฟียร์แกสเกอร์ตุยแอมเฟียร์จังมีในท้าตาในไอ้โจจัดเฟอร์ไว้นั่งไงจังใบยังสรุปจีรวมเมาส์ในขนมเคลียร์ใบยังกิสูท้าเนื้อเป็ดได้ไอ้ตุ่มเนื้อตาไอ้โจจัดเฟื่อไว้จังไอ้เรื่องนี้ยังมาเมื่อจำลายใบยังกี่ท้า j'aime faire de la cuisine et faire des photos et toi j'aime faire de la cuisine et faire des photos จังจมพัวเคลียร์นี้คือยังบ้านขยมโจจัดเฟื่อมหอบ faire de la cuisine มีในท่าเฟื่อมหอบไอ้จำในเกียรติยศัพท์แอมเมคือมีในท่าโจจัดจังยังเมื่อเคลียร์นี้คือจีแหลกขณะเคลียร์ปีเดี๋ยวยังปราเปรย์โพซิชั่นเอยังมีในทันหนึ่งจังคือยังจับเคลียร์ตีมุ้ยยังเคลียร์ตีปีจังจีรวมเมาส์ยังบ้านขยมโจจัดเฟิร์มโฮปให้ขยมโจจัดทอดรูปจังมีในท่าเกโจจัดเฟิร์มโฮปพ้องให้เกโจจัดทอดรูปพ้องให้เนื้อเป็ดได้เกตุ่มเดนั่งอ่ะจังมันเติมเมาส์คิดสัวตัวcho anh Vinh ai chấm like được bao nhiêu thì thầm múa j'écoute de la musique et regarde des films. Mais le week-end, en général, je joue de la musique avec mes amis. Et toi? Moi, j'écoute de la musique et regarde des films. Mais en général, le week-end, je joue de la musique avec mes amis. Et toi? Chẳng clear mùi ní vì mình lại cái nào về mình tịch. Chẳng clear bao nhiêu thì mình này thà moi, chẳng mình này thà nhóm sẽ đạp đòn trấy, hai nắng mơ rường. Chẳng đôi chỉ mơ rường, mơ con mơ ấy nắng cái thà regarde des films. Nàng ngày chẳngខ្ញុំស្ដាប់តន្ត្រីហើយខ្ញុំមើលរឿងប៉ុន្តែលើ weekend នៅថ្ងៃចុងសប្តាហ៍ខ្ញុំលេងតន្ត្រីជាមួយនឹងមិត្តភ័ក្តិរបស់ខ្ញុំអ
ចឹងមានន័យថាឃ្លាមួយនេះគឺចង់និយាយអំពីសកម្មភាពនៅពេលដែលគេទំនេរហើយគេក៏ភ្ជាប់ឃ្លាមួយហ្នឹងទៅនឹងថ្ងៃចុងសប្តាហ៍របស់គេផងដែរចឹងហើយបានគេថាខ្ញុំស្ដាប់តន្ត្រីហើយនឹងមើលរឿងប៉ុន្តែនៅពេលដែលថ្ងៃចុងសប្តាហ៍គឺខ្ញុំលេងតន្ត្រីជាមួយនឹងមិត្តភ័ក្តិរបស់ខ្ញុំបន្ទាប់មកគេសួរទៅកាន់យើងវិញអេតួចុះអ្នកវិញអញ្ចឹងចុះអ្នកវិញនៅក្នុងឃ្លានេះគឺគេចង់ដឹងអំពីថ្ងៃចុងសប្តាហ៍របស់យើងពីព្រោះគេបានភ្ជាប់ការដែលគេទំនេរជាមួយនឹងសកម្មភាពដែលគេធ្វើនៅថ្ងៃចុងសប្តាហ៍អញ្ចឹងគេចង់ដឹងអំពីសកម្មភាពនៃថ្ងៃចុងសប្តាហ៍របស់យើងដែរអញ្ចឹងយើងឆ្លើយមកវិញយើងថា moi le week-end je pêche dans ma ferme moi le week-end je pêche dans ma ferme អញ្ចឹងមានន័យថាខ្ញុំនៅថ្ងៃចុងសប្តាហ៍ខ្ញុំនេសាទនៅឯចំការរបស់ខ្ញុំនឹងអញ្ចឹងមានន័យថានៅក្នុងចំការរបស់គេអាចមានស្រះអាចមានអីអាចឲ្យគេស៊ុយត្រីឬមួយក៏នេសាទត្រីនឹងបានឯឃ្លាបន្ទាប់មកទៀតរបស់យើងគេថា oh la prochaine fois je veux aussi aller avec toi oh la prochaine fois je veux aussi aller avec toi អញ្ចឹងចំពោះឃ្លានេះដែរគឺមានន័យថា oh la prochaine fois នៅពេលក្រោយឬមួយក៏នៅលើក្រោយអញ្ចឹងមានន័យថា oh នៅលើក្រោយខ្ញុំក៏ចង់ទៅជាមួយឯងដែរបន្ទាប់មកមិត្តភ័ក្តិរបស់គេនឹងគេឆ្លើយថាd'accord អញ្ចឹងមានន័យថាអូខេយល់ព្រមអញ្ចឹងគេយល់ព្រមក្នុងការឲ្យមិត្តភ័ក្តិរបស់គេនឹងទៅស្ទូចត្រីជាមួយនឹងគេដែរអញ្ចឹងចំពោះការសន្ទនាដែលខ្ញុំបានបញ្យល់ប្រាប់អ្នកទាំងអស់គ្នាគឺខ្ញុំប្រើប្រាស់ចំពោះប្រធានទុយពីព្រោះអ្នកទាំងអស់គ្នាដឹងហើយថាប្រធានទុយគឺជាប្រធានដែលយើងប្រើប្រាស់លក្ខណៈស្និទ្ធស្នាលជាមួយនឹងមិត្តភ័ក្តិពីព្រោះឃ្លានេះគឺគេសួរនាំគ្នាតាក់ទងជាមួយនឹងលក្ខណៈមិត្តភ័ក្តិហ្នឹងហើយអញ្ចឹងប្រសិនបើអ្នកទាំងអស់គ្នាចង់បំលែងឃ្លាហ្នឹងឲ្យទៅជាប្រធានវូវិញដោយលក្ខណៈយើងអាចសួរទៅកាន់មនុស្សទូទៅឬក៏តកែឬមួយក៏អ្នកដែលយើងមិនសូវស្គាល់ស្និទ្ធស្នាលអ្នកទាំងអស់គ្នាគ្រាន់តែជំនួសពាក្យទុយដោយប្រើប្រាស់ប្រធានវូបានឥឡូវដោយឧទាហរណ៍ជាក់ស្ដែងរបស់យើងឃ្លារបស់យើងគេសួរថា quand tu es libre qu'est-ce que tu aimes faire quand tu es libre qu'est-ce que tu aimes faire អញ្ចឹងបើសិនបើយើងជំនួសឃ្លាហ្នឹងដោយប្រើប្រាស់ប្រធានវូវិញគឺយើងបាន quand vous êtes libre qu'est-ce que vous aimez faire quand vous êtes libre qu'est-ce que vous aimez faire ឯឃ្លាទី2របស់យើងគឺ oh la prochaine fois je veux aussi aller avec toi oh la prochaine fois je veux aussi aller avec toi ហ្នឹងហើយអញ្ចឹងប្រសិនបើយើងបំលែងពីព្រោះអ្នកទាំងអស់គ្នាឃើញឃ្លាមួយនេះគឺគេប្រើ avec toi អញ្ចឹងតួក្នុងន័យនេះគឺដើរតួជាប្រណងតូនិចអញ្ចឹងក្នុងឃ្លានេះគឺយើងកាលណាយើងនិយាយអំពី preposition avec គឺយើងអាចប្រើ avec ទុយបានទេគឺយើងប្រើ avec toi អញ្ចឹងតួក្នុងន័យនេះគឺវាមានន័យដូចគ្នាជាមួយនឹងទុយតែការប្រើប្រាស់គឺខុសគ្នាអញ្ចឹងបើសិនបើយើងចង់បំលែងឃ្លាហ្នឹងឲ្យទៅជាប្រណងតូនិចដែលប្រើ vous វិញគឺយើងថា oh la prochaine fois je veux aussi aller avec vous oh la prochaine fois je veux aussi aller avec vous ចំពោះការសន្ទនាទាក់ទងអំពីការសួរនាំគ្នាអំពីសកម្មភាពមួយចំនួនដែលយើងធ្វើនៅពេលដែលយើងទំនេរគឺត្រូវបានបញ្ចប់ហើយខ្ញុំសង្ឃឹមថាអ្នកទាំងអស់គ្នាអាចប្រើប្រាស់វីដេអូមួយនេះដើម្បីសួរនាំគ្នាពីសកម្មភាពដែលអ្នកទាំងអស់គ្នាទំនេរឬមួយក៏សកម្មភាពដែលអ្នកទាំងអស់គ្នាចូលចិត្តធ្វើអញ្ចឹងអរគុណចំពោះការចំណាយពេលវេលាដ៏មានតម្លៃក្នុងការតាមដានទស្សនាវីដេអូរបស់ខ្ញុំ Merci beaucoup au revoir